E show di ayera, esei ta lokual nos a wak. Ora ku bo ta kuminsá wak e konferensia di prensa, ta habri ku himno di Aruba, despues ta bin ku un filmpje pa mustra kon bon Fundashon Lotto pa Deporte tabata ta, anto despues kon malo el a bira, pa despues e libertador kuminsá papia, Endy Croes. Pero ta ora pa nos realisá nos mes ku Endy no ta su so. Endy no ta su so den e mundo di fantasia, e no ta su so den e mundo di fábula, e no ta su so den e mundo di storia. Pasobra den nos polítika nos tin asina tanto storia yen di héroenan i asta spiritu. Esei ta lokual nos ta bibando aden. I ta ora pa nos kuminsá mira, ta ora pa e hendenan aki kuminsá lanta for di soño. Pasobra e realidat ta ku Fundashon Lotto pa Deporte mester di un hende pa salb'é di Endy Croes. Pasobra Endy tin kustumbernan straño. E kinan mi tin e famoso rapòrt di Ernst and Young ku e ta bringando na e momento aki, ta bringando e kaso pa e haya mas ku tres mion florin, lokual ta hasi ku Endy tin un konflikto di interes. Anto bo sa kiko esei ta hasi? No, sin bai den e rapòrt mes, e echo ku e tin un konflikto di interes, esei ta un falta di integridat. E ta un falta di seriedat pa ku integridat públiko. Esei e ta. I bo sa ken ta konsentí? Tanchi. Tanchi ta konsentí e konflikto di interes aki i nan tur a sali gaña ku no ta bèrdat. Esei ta e realidat i ta kuminsá bira tempu pa nos kuminsá habri nos wowo, realisá nos mes e fábulanan ku nan kier bende nos. Pero ban un rato riba lokual e rapòrt aki ta bisa i e ta bisa ku entre otro ora ku Endy tabata na kabes di Fundashon Lotto pa Deporte el a perkurá pa tin kontrakt ku Quality Promotions, el a perkurá pa tin kontrakt ku Quality Marketing and Entertainment, el a perkurá pa bin kontrakt ku Ecro Real Estate and Construction, el a bin el a perkurá pa bin ku kontrakt pa Sofin Holding, Radio FM 95 NV, Solo di Pueblo, por ta e ta kuminsá zona un tiki kaba kiko ta pasando akinan, Edmond Croes Broadcasting Company, Papa John's Pizza. Anto, bo sa kiko? Kinan ta bisa, uit de financiële administratie van FLPD is gebleken dat in de onderzoeksperiode door FLPD ruim 5 miljoen is betaald aan bedrijven van de heer Edmond Croes en of direct aan de heer Edmond Croes. E rapport aki ta bisa ku Edmond of kompanianan di Edmond a haya mas ku sinku miyon florin. Anto Andy a bai bringa e kaso, pasobra e ke men ku no ta sinku miyon, ta mas o menos tres miyon i algu. Esei ta e kaso. Anto djis lanta for di soño, pasobra si e na kabes a perkurá pa su ruman haya mas ku tres miyon, kiko esei ta bisa di Andy Croes? Ban lanta for di soño. Ban wak e fábula pa lokual e ta. Ban papia bèrdat na e outoridatnan den e pais aki. Pasobra si nos komo pueblo no tin durf di papia e bèrdat, ken ta bai papi'é? Si nos no tin durf pa papia bèrdat ku outoridatnan, Kon nos outoridatnan ta bai kambia? E ta na nos kon nos ke biba nos bida. Si nos ke tin miedo òf si nos ke lanta para i eksihí kambio den gobernashon.